زوجك على ما امر الله به من imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Saya menikahkan engkau dengan Saya terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Okey, silakan. Adapun nanti pertemuan ini adalah antara pertemuan antara kedua Sasid saya laki Mason nila. dua tiga dua dua maju pulang tiga Saya laki. Seems so far away.